Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar bái boin ókkol duniyar maze zeçé zeçé asó, ar hás gorí Bangladecor refugee camp ot, Bormar bútore Arkanor maze IDP camp ot asé de ítarare añár torfóttu, ar añár family torfóttu Eid Mubarak. Ze endilla ekkán Eidor din, hás gorí kurbanor ibá, añára decor maze beca beci kúci aci goittám, kurbanor bazarot zaiyóre baf-mar fúañti, fúañijja ókkolor fúañti, geñt kucir fúañti, honne hátti aró bodda goru kini aniyóre háre hon dahái fare, ekko traditionally kúci aci goittám. Kintu híba agor héndilla gorí no failleyó, añárar manúic duniyar bekkúla cíñça cíñça ói giyé, kintu ze zeçé zeçé asé héçe héçe tradition híbare añára aijjó raikkí, ze zeddúr fare eddúr gorír. Híyanolla bóli añárattú Allar hañsé cúkuriya gorón sa, Allah taalaye aijjó añárare kissú kissú zagar maze goríbolla mouka dite híyan. Toi hás gorí añí diyan ekkán hotá hoitó saidde, mouka ibá loiyóre, Eidor mouka ibá loiyóre. Goto macor maze añí uggwá Bangladecor maze camp or maze visit gora giyé, ibá de asté añár fañs nomboror visit, 2017, 2017 ottú lóti. Añárar héçe genocide ói giyé lóti. Toi ibár maze añár noiya kissú experience fa giyé, hás gorí government or torfóttu. Zibá niki ibá interim government uggwá aiccé, híba de asté añárar uore policy maze aró dhoilla dahá zar, añárar de asté real sincerely kissú gorí dibolla ítara kucíc gorér. Age zin government uggwá soli giyé, hítara de asté honó policy no accíl, hétolla bóli añára de asté aró ficcá dure fori giyé goi. Geopolitics or zoriya tarar uore de asté oinno saf ókkol aiccé, hín zoriya de asté tara añárare estemal goijjé. Ar e government ibá zibá Bangladecor interim government zetodin asé, etodin añára ibáre tíyaiyóre, ibár uore loiyóre keéngorí ki gorí sai faijjum, bicí sa hín de asté añárar uore, añára gorí faijjum de. Te añárattú hín keéngorí gorí faijjum de hín añárattú ehón beca beci seriously báfon sa. Hín hoibar agottú añára nize, nizottú ki weak point asé hín ekká añárattú nizottú zanon sa, kiyólla honó ekkán ham goittí nizor weak point ore nizottú sina fore, hoi fara fore. Toi hás gorí Bormar maze añára independence faiyí lóti, añárar bout dhakottú fottí angle ottú añárar uore keéngorí añára bhumika zai no faijjum, añárar kamiyab ói no faijjum, añára torki ói no faijjum, hín uore añára sibona doijjílam. Hín zoriya aijja foijjonto yá keén loi giyé hoilé, añárattú buzí faron sa, oinno añára de asté we become a disposal. Oinno koume, Bormattú, Borma koume zetún no lage, hetún maze añárare estemal gore. Ziyanolla lage, hiyanolla. Toni logo Mogeyo, zetún lage, hetún añárare estemal gore, use gore. Yaki añára refugee boni roiyí oinno decor maze, government uggwá gil de híbe taraiyó zetún lage, hetún maze añárare estemal gore. Bout institution ókkol, NGO ókkol, hítaraiyó zetún lage hetún maze añárare bout dhoilla bodhoilla gorí estemal gore. Ar añárar manúic añára nize bazi añáraiyó, añárattú zeçé zare lage, zetún lage, nizor faidalla bóli añáraiyó nizore nize, nizor koumore nize estemal goríyore, hér uottú soli zaigói. Inde asté nizottú báfi za faron sa, nizottú gin fútta non sa. Hínottú zodi añára bairi zai fari, toi añárar asté, añárattú kara ziyán niki añárar rights asé, añárar monzil asé, híyan de asté añára héçe foóñsi faijjum. Te hétolla bóli weak point hínottú nize azzone estemal gore de, híntu niuli aiyóre, añárattú ziín niki demak wagaira asé, ziín niki capacity asé, híinore de asté nizolla keéngorí ore estemal gorí faijjum, híyanore añárattú báfi zana foribó, híyanore añárattú estemal gorí zana foribó. Toi ehón añáttu ki hoitó saidde óile government ibár hísab ibá asé, te interim government, Professor Doctor Yunusor government. Ibár ottór maze añáralla ze mamala ókkol ór, híin de asté añárattú gom gorí tarare cúkuriya gorón sa, hás gorí ibár maze zaiyóre camp or maze ziín dahá giyé, agor héndilla crime ókkol, maramari, dóradóri, lutfat, híin beca beci homi giyói de dahá giyé, híin nolla buli ziín niki security ókkole security department zibáye taawun loiyóre híin añáráre eddúr cánti gorai diyé, taráre dase beca beci cúkuriya gorón sa. Añí nize aziya taráre cúkuriya gorí, zeçé mouka fai héçe. Toh onorattú bekkúnottú híyan taráre cúkuriya híyan zanai diya foribó. Toi ehón hotá óilde ki añára ki gorír? Añára bidecóttu, Amerikattú, Yuropottú, Malaysiattú, Australiattú, Middle Eastottú aiyóre onoráre uániyan gorí diyum, itará gorí dibo hoóde ottó híba nái. Añára ziín baáre ziín gorí híin de asé bekkún diplomacy, añárattú honó political organization nái, political organization honó oinno decór maze tái no fare, political organization óile decór bútore táka fore, añára de asé bekkún advocacy gorí de hodún opposite ókkol. Toi ehón saité gile añárar manúic hás gorí hoçé hoçé asé, hontarár zoriya de asé ham óibo, añárar ziín niki rights ókkol asé, añárar ziín niki monzil ókkol asé, foóñsibálla. Saité sailé Bangladecór kemot, Malaysiar maze, Saudi Arabor maze, héçe bútore tin zagar maze añárar majority, hás gorí Bangladecór maze. E tin zagar maze sailé añárattú za kessú gorí faijjum hín de asé, añára Bangladecór zibá kem asé, manúic asé, tarár zoriya de asé gorá zaibo de, gorí faijjum de. Malaysiar maze asé de hítara, tarár dukkót tará operasi hotukkún táiyer, ham hotukkún zargói, híinor maze sinta. Saudi Arabot asé de ítara gór hotukkún báñgi félar, hone hoçé zargói, hone hoçé dóri loi zargói, híinor sinta. Kintu añára Bangladecór maze asé de híin, ítarattú kessú, añárattú mouka asé aijjó. Mouka híbare añárattú estemal gorí zana foribó. Mouka híbare añára honikka banai no dibo, mouka híba de asé añárattú nizorare nizottú create gora foribó. Añárattú beca beci, beca beci excellent, excellent youth ókkol asé. Héndilla murubbi ókkol asé, héndilla ulama ekram ókkol asé, héndilla businessman ókkol asé, héndilla age mastori goijjé de asé. Onora hín bekkúnottú, uggúa opposite no, uggúa opposite ókkol bañdílam, añára loilam héndilla no, ere opposite ókkol beca beci asé de dahá zar. Héttu bekkúnottú miliyóre engoriyóre uggúa tuli aiyóre uggúa team táka foribó. Onora zodi hé team ó banato ói táile onorare gorí dibálla híyan maze bori de ehón asé. Etolla buli onorattú íba onora uggúa hás gorí Bangladecór kemor maze asé de ítara uggúa team uggúa tuliya foribó. Híin aijja ek raite, dui raite, ek hafta óde no, híin time lage. Bútore onora yá zeéngorí gorór héngoriyóre mouka ibá loiyóre onora team ekka banai faribálla buli kucíc goró. Toi zodi ói táile, incállah tuáñralla team ó banai táile uggúa leadership aigile goi za kessú fa híin de asé onekkán ai zaibo, mouka añára héndilla ibá dahá zar. Etolla buli añára bidecór maze asé de ítara aiyóre, bana dui sair din, fañs din, só din táki fari de, highest level ot hotá hoi fari de, añára híyan maze tái fari ar gorí dibálla añárattú hálot íba nái aijjó. Toi etolla buli tuáñra zodi goródde ói táile tuáñra fisali añára za kessú gorí diya fore, modot híin añára gorí diyum de. Toi etolla buli añárattú obábe, añárattú hoir, yián beci báfon sa. Toi hás gorí añára youth ókkol zetará naki NGO maze ham goró, kemor maze, tuáñra bekkún share no goijjó, tuáñra bútore ki gorór, tuáñra bútore ki soler, híin de asé NGO ókkol share no goijjó. Ere beca beci bodhilla hotá ókkol fúna zar, bodhilla hotá ókkol dahá zar, híinor zoriya de asé bodhilla nuksan ókkol aiyér. Te etolla buli añára e mouka ibáre hárai no felaiyum, ze mouka uwá niki Bangladecór interim government ar uggúa election no óite ze period uggúa ibá asé, ibár maze añárattú de asé kessú gorí faron sa. Añárattú zodi kemor team ó leadership di fare de team ó kemottú zetará niki decót zaibo hítara, híyan maze zodi añára ready ói zaigói, ar añárattú ki lage, duwa híin ar theng híin de asé, héttu body ibáttu ar theng bekkún niyoli zaibi, niyoli ai zaibi, niyoli ai gele añárattú ziyán fa híyan de asé, añárar monzil moksud ziyán asé, decót zai faron, nizor right tán fon, nizor zagat nize zai faron, dignity loiyóre, hé mouka gán de asé, incállah hámaha ai zaibi. Etolla buli añárattú hoir, kemor maze tuáñra zetará asó ítara, oinno maze bodhilla side effect ókkol aiyé, tuáñrar side agede, tuáñrare kiccú goittó sóde híyanor báñgi dibálla manúic ódde no asé ódde, Híine dase oinno maincóre estemal goríyore, bodhoilla goríyore hotá niyala, tuáñra híinor loiyore añgi no goijjó, híinore forbayi no goijjó, nizottú ziyán gora forer híyan, zendilla gora goríyore nizor ibá uggwá team leadership keéngori bani aibá, ibár maze onora kucicot táikko, political leadership, social leadership, endilla leadership di faro de uggwá group dase hámaha onorattú kemottu bani ana foribo, híbar zoriya oinno mikkáttu, sari mikkáttu ibá dekíyore, impressive óiyore, toi añára dase mumkin zai faijjum, tuáñrattú, añárattú ziyán lage híyan monzilor maze foóñsi faijjum. Añár hotá eddur, añáttu hoóir bekkúnore, bekkúnore Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.